Bodrognagar Durgajomni parao khoroknwi siniyani mangkwthwi manmani patimungno kitingwi romjakha khoroksa sikla police bai. Yakung yak hachak khe bolongo khitarjak khoroknwini mangkwthwi manmani patimungno kitingwi romjakha khoroksa sikla police bai. Manjaknaini mung Rohit Singha, umor 30. Nok Rajakhor Agulini Buddha Mondir amchaio. Police ni swngmungo Puspok Saha tei Basudev Debbarma mungwi khoroknwino bwtharwi bolongo khiklai kabumani patimungo yak tongo hwnwi gosikha Rohit Singha tei patimungo kubuni borok tongmani kokbo khursakha. A salni kubui patimungno khursai kok satani Rohit Singha sakha, Puspok Saha tei Basudev Debbarma bai sal kolokni bayap tongmani tei cha salni horo Puspok tei Basudev songbai thangsa kheno kaisa thaio cocktail party khlailaikha. Party chalai tongmani jora wono Rohit Singha bai kok banglaikha Puspok tei Basudev. Kok banglaimani bisingtwino Rohit tei kubuni bini logini bayap Puspok tei Basudevni sakao chopropma bai arono khoroknwini langma chowi thangkha hwnwi sakha. Aboni yagulo khoroknwini mangkwthwino Durga Chaudhary parani Bindu Mura bolongo khiklai rwkha hwnwi sakha Rohit Singha police no. Tabuk naitukjak naimwthang patimungo yak tongnai kubuni borokno. Sal sinini bagwi Rohit Singhano police remand-o toninani bagwi dagimung rwkha dorbarno. এখন পর্যন্ত কি আছে আপনাদের আপডেট? কালকে তো আমরা খবর পাওয়ার পরে, কালকে আমরা খবর পাওয়ার পরে 12টা থেকে খবর পরে 12টা 5-এ খবর পাওয়ার পরে আমরা যাই, যাওয়ার পরে দিয়ে আমরা এখানে দেখি দুইটা ডেড বডি, এটা আননোন, এটা মনের জন্য আমরা চেষ্টা করি বিভিন্নভাবে। এরপরে আমরা এখানে ইনকোয়েস্ট টিনকোয়েস্ট করা হয়, এরপরে আমরা জিবিতে সেটা পাঠাই। এরপর? পোস্টমর্টমের জন্য। এরপরে আমরা রাত্রে সেটা একটা এফআইআর করা হয়, হ্যাঁ, ডেড বডিটা নোন হয়, এই মর্মে এফআইআর করা হয়। এফআইআর মর্মে আমরা সেই তদন্ত করে একজনকে অ্যারেস্ট করছি। ওনার নাম হচ্ছে, একজন যে অ্যারেস্ট হয়েছে, ওনার নাম হচ্ছে রোহিত কুমার সিনহা, বাবার নাম শঙ্কর কিশোর সিনহা, বাড়ি হচ্ছে পূজা নগর। ওনারে অ্যারেস্ট করা হয়তো আজকে আমরা কোর্টে আমরা চালান করবো এবং আরও রিমান্ডের জন্য আমরা চাইছি। কয়দিনের রিমান্ড? রিমান্ডের জন্য আমরা 7 দিন রিমান্ড আমরা প্রেয়ার করেছি। আরো কি নাম টাম পাওয়া গেছে এটা? হ্যাঁ, তদন্ত চলছে। আচ্ছা, কি কারণে মারা হয়েছে? প্রাথমিক তদন্তে কি পাইছেন? কি কারণে? না, এখনো তো কোনো কিছু হয়নি, তদন্ত চলছে। তদন্ত করার পরে বোঝা যাবে এটা কী কারণে অ্যাটাক হয়েছে। যারে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, সে কি স্বীকার করেছে যে হ্যাঁ, এটা তো আমরা তদন্তে বলছে যে এটা উনি স্বীকার করেছে।